Шупашкарти ача-пӑча реабилитаци центрӗ вунӑ ҫул ӗнтӗ Атӑл тӑрӑхӗнче хавшак сывлӑхлӑ ачасене пулӑшакан экспериментлӑ лаптӑк шутланать. Ҫӗнӗлле ӗҫлеме унта пӗтӗм май пур. Пандемие пула сиплев ҫурчӗ кӗркуннечченех хупӑ пулчӗ. Халӗ вара реабилитаци центрӗ сусӑр ачасене малтанхиллех йышӑнать. Кӑҫал унта хаклӑ йышши ҫӗнӗ хатӗрсем те кӳрсе килнӗ. Шалкӑм ҫапнипе аптӑракан Тимур вӑйӑ вылянӑ евӗр сывлӑхне ҫирӗплетет. Хӑй утнине вӑл монитор ҫинчи юмахри сӑнар урлӑ курать. Ҫапла майпа арҫын ача йывӑррӑн хускалакан урисене сиплет. Саккӑрмӗш хут паян заняти локоматпа питӗ килӗшет ӑна. Кашни заняти хыҫҫӑн унӑн чӑтӑмлӑх ӳсет. Уҫӑлма тухсан малтанхинчен ытларах утатпӑр и ывӑнмасть. Урисе тӗрӗс пусать? Урисе тӗрӗс пусать. Сывлӑха ҫирӗплетмелли хаклӑ аппарат Локомат ятлӑ. Ӑна реабилитаци центрне ҫулла кӳрсе килнӗ. Унпа ирттернӗ занятисем хыҫҫӑн йывӑр утакан ачасем те хӑйсем тӗллӗн ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. 10-15 заняти хыҫҫӑн чирлӗ ача лайӑхрах утма пуҫлать. Улшӑнусем куҫ умӗнчех. ДЦП тата инсульт хыҫҫӑнхи ачасем валли ҫак оборудовани питӗ кирлӗ. Ку пӳлӗмре вара сусӑр ачасем ятарлӑ перчетке тӑхӑнса черетлӗ вӑйӑ выляҫҫӗ. Чӑннипе, тухтӑр шалкӑм ҫапнӑ ачан пӳрнисем мӗнле ӗҫленине тӗрӗслет. Компьютер урлӑ шӑнӑрсен хусканӑвне тӗпчесе кашнине мӗнле сиплев кирлине палӑртать. Специалистсем ҫак ҫӑмӑл мар ӗҫре ачасен кӑмӑлне тупни пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине калаҫҫӗ. Ҫӗнӗ тренажерсем вара пуриншӗн те кӑсӑклӑ. Вӗсене Чӑваш Республикин тӗллевлӗ гранчӗ пулӑшнипе туяннӑ. Вӑл шутра микрополяризаци приборне те. Ачасем уйрӑмах гидротерапи пӳлӗмӗнче сывлӑхне ҫирӗплетме кӑмӑллаҫҫӗ. Физкультура залӗ вара пурне те илӗртет. Кунта пирӗн тӗрлӗ тӗслӗ аппаратурӑсем. Акӑ кусем тӗксе ҫӳремелли хатӗрсем. Вӗсемпе ачасем тӗрлӗ тӗслӗ специалистсем патне ҫӳреҫҫӗ. Тата пирӗн ҫын пек костюмсем пур, атлант костюмӗсем, мӗнсем. Вӗсене тӑхӑнса ачасем тоже тӗрлӗ специалистсем патне залсем тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ. Хӑйсене тӗрӗс утма пулӑшаҫҫӗ вӗсем. Ку костюмсем, атлант костюмӗсем, ҫын пек тата ытти костюмсем ачасене ҫурӑмӗсене тытма, ал-урисене тӗрӗс утма пулӑшса пыраҫҫӗ. Тата пуҫӗсене ӗҫлеме пулӑшаҫҫӗ вӗсем. Монтессори пӳлӗмне те тӗрлӗ хатӗрпе 500 000 тенкӗлӗх тивӗҫтернӗ. Вӗсем ачасене хальччен пултарайман чылай япалана хӑйсем тӗллӗн тума вӗрентеҫҫӗ. Ку ӗҫре сусӑрсене социаллӑ пурнӑҫа хатӗрлекен студи те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кунта ачасем хӑйсене килӗнчи пек туяҫҫӗ. Темӗн тӗрлӗ ӗҫе те хӑнӑхаҫҫӗ вӗсем. Алӑк питӗркӗчӗсене уҫса хупма вӗреннинчен пуҫласа апат пӗҫересси таранах. Психологи пулӑшӑвне те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ачасем пӗчченшерӗн тата ушкӑнпа иртекен занятисене хутшӑнаҫҫӗ. Сиплев центрӗнчи логопедсем вара чӗлхе-ҫӑвара уҫакан хӑнӑхтарусене ятарлӑ массажран пуҫлаҫҫӗ. Ачасене ашшӗ-амӑшпе пӗрле савӑнма май туса пани те паха. Уйрӑмах ӳнерпе тӗрлӗрен пултарулӑх сехечӗсем хаваслӑ иртеҫҫӗ. Ҫапла майпа реабилитаци центрӗ ҫулсерен 1400 сусӑр ачана тӳлевсӗрех кирлӗ пулӑшу парать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов.